Аст маршрутыл ӕхсӕнадон транспорт изӕрыгон нал фӕцӕуы. Промышленность ӕмӕ транспорты министрады басгӕрстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц сӕ пресс-службӕйы. Ӕркастысты, транспорт изӕры 8 сахатӕй 10 сахатмӕ куыд кусы, уый. Федтой лӕууӕн бынӕттӕ дӕр. Штыбы фӕз, Хӕххон аграрон университеты цур, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны, Озатейы ӕмӕ Къесаты Астаны номыл уынджы ӕрлӕууӕнтӕ. Министрады кусджытӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ӕгъдаухалджытӕ сты фынддӕсӕм, ӕртынфыццӕгӕм, ӕртынцыппӕрӕм, ӕртынӕвдӕм, цыппорӕм, 44-ӕм, фӕндзай фыццӕгӕм ӕмӕ фӕндзай дыккӕгӕм маршруттыл цӕуӕг шофыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы разыйӕ нӕ баззадысты ӕртыккӕгӕм, цыппӕрӕм, иуӕндӕсӕм, нудӕсӕм, дыууын фыццӕгӕм, дыууын ӕртыккӕгӕм, дыууын ӕхсӕзӕм, дыууын ӕвдӕм, ӕртын дыккӕгӕм, ӕртын ӕртыккӕгӕм, 45-ӕм, 45-ӕм, фӕндзайӕм, фӕндзай ӕвдӕм номыртӕй. Раппӕлинаг та сты фыццӕгӕм, фӕндзӕм, ӕвдӕм, ӕстӕм, ӕртындӕсӕм, ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм, дыууын дыккӕгӕм, дыууын цыппӕрӕм, дыууын фӕндзӕм, ӕвдай ӕвдӕм. Сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнынц. Басгӕрсты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ азымджынты бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй.